Marulak-ulak ma hami mandok mauliate tu adopanmu ale Amang na basa. Di pandonganionmu di ulaonnami di bagasan sadari on. Nunga hupungka hami mulai sian nasogot marhite angka pamujionnami tu adopanmu. Antong asi ma roham Tuhan. Sai jalo ma saluhutna pamujionnami. Tau hasangapon ma i di goarmu, las ni roha ma nang di hami. Suang songon i nang angka laporan-laporan kegiatan nunga tung tangkas dipaandar BPH nami. Antong baen ma i ale Tuhan, gabe pasadahon hami di pomparan ni ompunami, Banjarnahor, boru, bere, na adong di Kota Batam on. Ale Tuhan, annon udutannami dope angka ulaonnami sahat tu botari. Alani i ale Tuhan, mian ma Ho di parsaorannami on, Ho ma tongtong na mandongani hami jala na mangalehon ari na tiur di hami ale Tuhan. Tongtong lehon di hami sada ni roha. Alai ale Tuhan, andorang so huuduti hami angka ulaonnami, naeng mangulon ma hami ale Tuhan, marhite sipanganon siinumon na pinatupa ni panitia. Sian hamoraonmi do i Tuhan dipasahat Ho tu hami. Alani i ale Tuhan, andorang so huparsaulihon hami sipanganon on, tumpak pasupasu ma i ale Tuhan, asa mangkorhon gogo mangkorhon pasupasu pangkeonnami ma i di na mangula ulaonnami siganup ari. Antong hupasahat hami ma tangiang pangidoannami on, mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, mauliate ma di Ho. Amen.